Salut gang, c'est Pierre-Paul chez Cycle-Paul. Si vous êtes ici aujourd'hui, c'est que vous essayez d'apprendre comment réparer une crevaison. Hey guys, Pierre-Paul from Cycle-Paul. If you're here today, it's because you want to learn how to fix a flat tire. On va vous montrer ce que vous allez avoir besoin. We're going to show you what you need. Vous allez avoir besoin d'une pompe ou d'une cartouche de CO2, un tube avec la bonne taille et la bonne valve pour remplacer le tube qui est crevé. Des fois, vous allez avoir besoin d'un kit de Allen key pour être capable d'enlever la roue et des déjants de pneus. You're going to need a pump or CO2 adapter and cartridge, a tube that's going to be the correct size for your tire and the correct valve. In some cases, you'll need an Allen key so you can remove the wheel, and also you'll need tire levers. On va commencer par enlever la roue arrière. We're going to start by removing the rear wheel. So first thing you want to look at, some rear derailleurs have a clutch system. Certains dérailleurs ont un système de clutch. Donc c'est juste de mettre ça à off pour enlever la tension dans le dérailleur. Once you've put this off to off, there's less tension in your derailleur. Makes it easier to remove the wheel. The following step is going to be to remove the axle. So in this case, we're just going to unscrew it with an Allen key. Dans ce cas-ci, on fait juste le dévisser avec une clé Allen. On va l'enlever complètement. Une fois que ça c'est fait, la roue elle va juste sortir et débarquer. Petit bémol, faire attention que personne ne va peser le levier de frein quand il n'y a pas de roue sur un frein à disque. When there's no wheel in a disc brake system, you want to make sure nobody presses the brake lever. Ça pourrait engendrer des problèmes au niveau des pistons. Pas des problèmes qu'on ne peut pas régler. Not problems that can't be solved, mais pas quelque chose que vous voulez étudier de faire sur le bord de la route. For a flat repair, the next step after that, we're just going to remove the cap, we're going to remove the nut. On va les mettre de côté. On va travailler à l'opposé de la valve. We're going to work opposite to the valve. Puis là, ce qu'on veut faire, c'est déjanter le pneu. So we want to get the tire off the rim, but only on one side of the tire. C'est qu'avec nos clés ici, on va travailler, on va venir déjanter le pneu. So, we're debeating this tire around. On va enlever le tube. Et là, une fois qu'on a le tube, once we have the tube in this position, we want to keep it lined up with where it was sitting inside the wheel because we want to see if we can still see the cause of the flat. If it's two holes that are side by side, that's a pinch flat and it's an indication that you did not have enough air in your tires. But if you have a single pinhole right here, you want to be able to locate that in your tire and see if you can still see or feel the glass or whatever caused the flat tire. So always a good idea to do an inspection with your hand. On inspecte le pneu avec notre main. On prend le temps de faire une inspection visuelle aussi en même temps. On peut vérifier l'état du fond de jante aussi. S'assurer que la crevaison n'a pas été causée par le fond de jante. Une fois qu'on a trouvé la cause de la crevaison, qu'on s'est débarrassé du morceau de vitre, c'est le temps de réassembler la roue. Donc, in the reassembly phase, you're going to take your tube, you're going to try to have a little bit of air in it just to give it a little bit of shape. So it's going to make things a little bit easier. En ayant un petit peu d'air dans le tube pour lui donner une forme, ça va être plus facile de faire l'installation. Commence par rentrer la valve. Et là, ce que je fais, c'est que je viens positionner le pneu par-dessus la jante. Je ne suis pas en train d'embarquer le pneu sur la roue, mais je suis en train de positionner le tube par-dessus la jante. So what the step that I'm doing now is I'm positioning the inner tube over the rim. I'm not installing the tire, but I'm just settling everything in place. The next step after that is to put the tire by hand, like so. Puis là, c'est tout le temps important de venir finir ça à la main. You always want to finish this by hand. Ça réduit beaucoup le risque de pincer le tube, or reduces the risk of pinch flats. This is a press the valve, so to make our life easier, we're going to reinstall the nut right away. On va ouvrir la valve parce que c'est une valve Presta. We're going to open the valve because it's a Presta valve. And then here, for demonstration purposes, we'll use a CO2 cartridge. So the way the CO2 cartridge works is you have an adapter. One end goes on the valve, one end the cartridge will go in. Donc ce bout-là va être sur la valve
Ici, on va mettre la cartouche. La cartouche, c'est une seule utilisation. Une fois qu'elle est percée, on ne peut plus la réutiliser. L'avantage d'une cartouche de CO2, c'est que c'est très rapide. The advantage of a CO2 cartridge is that it's really fast. The disadvantage is that if you messed up any of the step, unfortunately it doesn't forgive. Be careful because it will get extremely cold and it will also freeze the valve, so you want to be a little bit careful. The valve cap, if you dropped it and you can't find it, it's not a big deal. In this case, it's just a static. Le valve cap, il n'y a pas de fonction mécanique. Donc si vous l'avez échappé ou l'avez perdu, c'est pas bien grave. On va réinstaller la roue. Donc, ce qu'on va faire, c'est qu'on va venir aligner le dérailleur à peu près sur la même vitesse qu'il était. Ça n'a pas besoin d'être exactement à la même vitesse. On va tirer le dérailleur vers l'arrière. We're pulling the derailleur towards the back. And we're just sliding the wheel up in place. Et voilà. Just like that. Now we're going to reinstall the axle or screw axle. On va remettre la position du levier ici à on. And then the next step, we're just going to pedal the bike forward so that it goes back into the correct gear. And then that's it. You're all set. Après ça, c'est tout. Il reste juste à faire du vélo. Bonne journée. Have a good ride.